Oke guys, Bang Tiko kita untuk mencoba untuk mancing guys, tapi pancingnya kusut. Di sana ada adik-adik kita Nopi. Pasti namanya. Ini alat penangkap ikan guys. Tradisional Kalimantan. Ya. Penangkap ikan. Mancing. Oke guys, ini abang kita Anjo. Oke guys, Bang Tiko sudah mendapatkan 1 poin yang ada di dalam. Oke guys, sudah ada yang menyentuh pancingnya guys. Lebih maju. Oke guys. Ya penghijau. Kalimantan. Pulau ada kepala kiwa. Say. Terus ba? Wadah. Au. Natuna. Kak Natuna. Berarti sampai ke Malaysia ke, Wak? Japon Bantaran. Oke guys. Kapalnya kan sama, Bukit Raya. Tahu bah, macam di kayak mangkai samih nong kan bisa masuk ya kan babatas ke laut nih. Oke guys, kita akan memasang bumbunya Sarwa. guys. Inilah dia sarwa. Nah, kita coba memasang lagi. Ben kapal tak kau biasa naiknya. Bukit Raya nih. Bapaknya belum dapat ikan mancing. Oh, Tiko. Oh, Tiko. Oh, kok. Kau sebelah naung mancing. Jangan ganggu spotnya situ. Kamu ini mengganggu aja kamu. Ciri kau telek-telek guys. Ciri. Matang guys. Ternyata sudah. Oke guys, koki kita dari Bukannya kopi guys. masak air panas. Misi guys, misi.
Oke guys, Inilah penyembuh COVID guys. sambal guys, tuit bawang. Inilah penyembuh COVID-19. Minta ikan tidak dapat. Ngopi tihung ay mati nga wajib siya duduk. Ada aja kunya ngopi. Katiga juga nak timbul ya. Ntar tikukan tiyo bagar kopi. Kuawak gua gini nyalahi. Tiga mang iya nang tas samak. Kasi ingin pun nari tiko. Makan. Mae baikan timur. Aja dah nak masuk akal. Nari. Sadap ya cigut nari seorang ya. Yang iPhone-nya Masih keceplosan. Cabe guys, cabe. Penyembuh COVID. Apa kata ayah ibumu? Diririn. Merestui aku dan engkau. Nak padoy yang kasi lagi. Napa jimat wow sama. Ama ya. Nak ki ampai ngai di nang bat tiga menak bang nang tua pasien mari kalau nang mati ba. Mampu ay. Betul Pak Lina pulak nih. Sedih ya. Pulak kosong ya kan. Kasihan ini. Tidak silus batang bayi enggak maya kan. Ini sebagian. Induknya. Yang pasar kadang induknya di kang masak. Tiko coba jalan. Hei.